Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Bro. Aduh, ini anginnya kencang sekali. Semoga dengar suara saya. Masih bersama Bang Sodik, angler mania dari Cilacap, Mas Bro. Masih mencari spot-spot Segara Muara ini, Mas Bro. Ini kita ada di Muara Segara Anakan ini ya. Ini biasa saya tempatnya ekstrim lumayan ini, dekat kuburan. Bismillah. Sambil istirahat siang, nanti makan siang kita sambil terjunkan jorannya, Mas Bro. Ini saya sering juga di sini kalau habis dari Cilacap. Nah, di belakang saya ini Pelabuhan Tanjung Intan, bongkar muat batu bara, Mas Bro. Ini belakang saya Pulau Nusa Kambangan. Entah kenapa ini sekarang anginnya kenceng banget. Tak apa-apa, kita coba, Mas Bro. Lanjut, Mas Bro. Tonton terus AS Mancing, Mas Bro. Guys, tetap tonton terus AS Mancing walau hari ini